prendere. Il pacchetto non ce ne sono. Là, dall'altro lato c'è. Dai, ti pigliamo un pezzettino di salmone, salmone leggero. Vero? Grazie, grazie. Sì, forno ogni due però. C'è un pacchettino tu. Grazie, grazie. Aspetta, ci faccio un poco di... Non ci sono piccioli per pagare sto servizio mio, non ci sono piccioli per pagare. È vero, ma a mangiare signor. Ah. Coraggio, coraggio. Ma pare, ma facci sta cura di una grande. Come no? Troppo, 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 troppo. Bella! Mamma mia. Aspetta, aspetta che chiudiamo, caro amico.